Assalamualaikum pairiang sambah bismillah pamuka kato. Tak kalau kato ke disampaikan puji syukur kepada Allah berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambah jutitah dari mului karangan hati senubari barih balabih kadituri ampun jurila pemanuhi. Ampun nambo kepada angkunya mama nong gadang basa batuah non cadiak yo tahu pandai. Non cadiak kuliah kabaguru non tahu tampe kabatanyu. Payung panji marawa basa nyawa dat dalam negari. Sungguh pun iu sada itu sadapi ijulah kepada bila mulana tuangku imam katib nondudu abacamin kitab tagaknya penuh di petuah. Suluhnya sama su di dunia dendangnya sampai ke akhirat. Kalilawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadapiah kok gawa ambo tolong ditimbang kok dosa ampun lebih. Tak kalau penitang kadimulai rundiang kadibacu kok tembak tentu balamai pandang tentu batujuan. Tapi dek banyak ambola ragu dek tuah ambola gata rundiang kamano kaditujukan. Cawan lai mangkuak punado tabu di balah rampal ladang di balah di mano dikampaukan iyo dikasau nang kulaju. Sultan lai datuak punado ragulah mato dek memandang sambah kamano kamu tibokan iyo kabalio nang kulaju. Manyo madatua lai ke mudo sambah ditibukan kabake madatua mau dibinta banyak-banyak sekali gawa baribu ampun. Sungguh pun kamak datua sambah ditibukan nambangkitkan tangan bersusunkan jari baturkan lila dengan maaf. Akan tetapi nam menjadi niat cinta di batin ialah kepada sialik kami. Nan seliri duduk tapi nan sabanja badi di tengah indak basibak coba sisiah bukan bainggo coba bateh di lingkung sambah kasadonya kajirik tabang ramu-ramu inggo mencakam di disaga tadabu lalu ke tanah kok kete indak disabuikan namu kok kadang indak dianjuangkan gala sambah ditibukan ke tengah-tengah ujung persambahan kepada mak datua manitah lah pemuda anu menjadi buah persambahan dia pun. Kok bacarai-carai tak baragiah bompu-ompuak tak babagi. Pihak di kami silang sepangka memenanai meletakkan pekerjaan di rumah gadang nangku. Alah saujo alah salapih alah setapak sepijan sabarih saunjuan. Nan kama jadi sambung lidah pulang nasuk pusik jalur pumpunan ikan. Yo tetapik kepada diri ambu. Jikok menyiangi nan tumbuh jikok menimbang ngatih nunadu lah tumbuh sarupo ini. Lah terapi dia nganangan lah tersingi di kiro-kiro ado non teragak non takana kok ditahan jadi penyakit disimpan menyeso batin diganggam apu kagunun kini kok perantian lah bakanda katolah nak menyabui rundian nak katangah sipek batanyo ambo bake madatua kok buah nak kami urak dia suan-suan membuka bungkui di kakak dirapakkan alah ke dalam adek dan menantu sekian sambah ditibukan lah sampai pemudo pamo sampai madatua batanun punang suto sajalan ragi jobanang suri di mano terletak tipu batipu sambah datang layang malayang sambah tibu tintah kabo tantang sepanjang perunjang kapundo nang ketengah tertumpah kepada alit talembai ke diri aku kok diagak di kanang-kanang ditimbang sabi patui tutuan lama-lama manih lama bak pisang masak manih bak santanya tunguli indah baca cik yo baca tak ambo menyebab jang rundiangan sebab ba di bintu. Kok diulang dak taulang dikirim jai ko lapis ditikam jejak ko cukuy. Ala pop buah perundang kepundo tadi. Ketika ombak sedang tenang angin serang selesai. Ado nang takana di hati tercinta di pikiran. Anak menampuh jalan lurih nak menyabui kato nambana nak membaca perundangan cie yunbo. Ala ko buliah kato ka disabui rundang ka dibaca. Kan yo baitu bana buah perundang kepundo tadi. Yo baitu madatua pendek kejawe dia ambonya ke pemuda rancak pendek madatua dek kerana patui lah barantang-tantang kilit lah barapi-rapi kau janjuo makirun santano cucu dari langit bumi lah suku menerima sekian sambah ditibukan artinya lah batagan sige tapi naik madatua yo baitu ke pemuda kalau baitu mau baca madatua